Medalid on jagatud. Selgunud on parimad noored ja tublimad minikorvpallurid. Meistrivõistlused toimusid 12 erinevas vanuseklassis, kus osales ligi 250 võistkonda. Hooaja edukamate klubide hulka jõudsid ka korvpalliklubi Pärnu ja Rapla korvpallikooli võistkonnad. Korvpalliklubi Pärnu tegi puhta töö poeglaste B-klassides, võttes kuldmedalid mõlemas vanuses. Rapla korvpallikool pääses koguni 9 noorte vanuseklassis 8 parema võistkonna hulka. Viimases saates üritame jõuda selgusele, milles nimetatud klubide edu saladus peitub. Ühtlasi heidame kiire pilgu organiseerijate tegemistele Eesti Korvpalliliidu noortejuhi silmade läbi. Korvpalliklubi Pärnu treener Mait Käbin kommenteerib minikorvpallurite treeningut ja koostööd lastevanematega. Minu nimi on Mait Käbin ja töötan korvpalliklubis Pärnu. Klubi loodi aastal 2000, kui sai taas tuldud Pärnusse elama. Nii et juba 7 aastat tegutseme ja esindatud on Eesti meistrivõistlustel kõik vanuseklassid meil. Treeningu sisu suhtes hästi palju peab olema elemente, kogu aeg parandama vigu, kinni pidama, uuesti õigesti ette näitama. Eks kindlasti see, et ta peab olema võimalikult mänguline, et lapsel oleks huvitav, et tal silmad säraksid, kui ta saalist ära läheb, ta tahaks tulla treeningule. No, kuna spordiklubides teadupärast on, ma arvan, kõikidel alaesindajatel on raskusi näiteks busside tellimistega, igasuguste kulutustega, siis väga tähtis on koostöö laste vanematega, et on super see koostöö meil ja ilma selleta oleks väga palju võistlussõite ära jäänud, turniiridel käigud ära jäänud, et vanemad väga hästi tulevad kaasa, kui nendega tihemini suhelda ja anda endast märku ja rääkida oma muredest, et alati on nagu aitajaid. Kõikidele väikestele korvpallisõpradele ja tulevastele korvpalluritele ma soovitan kindlasti hakata käima treeningutel, et sealt te saate kõike eluks vajaliku. Rapla korvpallikooli treener Indrek Ruut räägib treeneriks hakkamise motiividest ning eduvõtmest sellel hooajal. Esiteks, ma armastan seda mängu. Ja ma olen selle mänguga oma 33 eluaastast vist seotud olnud suuremal või vähemal määral, kas 27 eluaastat juba. Ja ma olen nagu südant valutanud Eesti korvpalli pärast kogu aeg. Ühel hetkel mulle tundus, et ma suudan nagu Eesti korvpalli muuta niinimetatud lips ees ülikond seljas kuski tooli taga istudes või laua taga istudes. Aga ühel hetkel ma sain selgeks, et kõige lihtsam seda on ikkagi teha nii, kui ma tulen siia saali ja hakkan nagu konkreetselt tööd tegema ja ma ütlen, et heaks treeneriks saada, siis kõige lihtsam on õppida selgeks see, mis siin saalis trenni ajal teha, mis harjutusi teha, kas millal visata, millal mängida, millal põrgatada ja nii edasi. Hea treener on see, kellel silm särab, kes tahab, kes ise põleb samamoodi nagu need poisid. Kui treeneri silmas sära ei ole, siis ei ole nende poiste silmis ka sära. Kui treener on täis tahtmist ja hakkamist, siis need tulemused tulevad ka varem või hiljem. Võibolla ma teen nagu liiga teistele korvpalliklubidele või koolidele, aga ma ei tahaks nagu üle tähtsustada Rapla korvpallikooli nagu selles mõttes nagu treeningtööd või selles mõttes, et ma arvan, et meid on sinna kaheksulka viin lihtsalt selline sihikindel ja järjepidev töö, mitte see, et meil on väga ülihead treenerid, meil on väga head treenerid, aga mitte see, et me oleks nagu kus ma ütlen, nagu teiselt planeedilt, et me teeks mingid ime asju siin, et 3 aastat tagasi sai lihtsalt nagu asi kätte võetud ja siihikindlalt ja järjekindlalt tööd tehtud ja see on nagu loomulik tagajärg, et võibolla pigem ma ütleks seda see, et see näitab nagu mingil määral Eesti korvpalli nõrkust, mitte tugevust, meie tugevust, et me oleme kõikides vanustes 80. Korvpalliliidu noortejuht Meelis Raiend kõneleb koostööpõhimõtetest ja minikorvpalliprojekti edukusest. Minu töös ongi üks eesmärk see, et ei oleks nii, et korvpalliliit on seal Pirita T12 ja treenerid ja klubid ja kõik on kuskil mööda Eestit laiali, igaüks teeb oma ette seda tööd. Meie peaksime minema lähemale treeneritele ja samas ka vastupidi, et koostöö on väga oluline. Minu asi on hoolitseda selle eest, et nad treenerid töötaksid parimas süsteemis.
siis üheks eesmärgiks oli see aasta läbi viia just minikorvpall kvaliteetsemalt kui varasemalt aastatel. Ma tahtsin just keskenduda sellele projektile. See tulemus on olemas. Et ma olen saanud treeneritelt väga palju positiivset tagasisidet. Väga palju treenerid mäletagi, et minikorv ei oleks nii hästi tehtud. Mina ise ei ole sellega 100% rahul. On ideid veel, kuidas seda saab paremaks muuta. Ma tahan tänada kõiki treenereid, kellega ma olen sellel hooajal suhelnud ja kes on jäänud ka kõige raskemates situatsioonides mõistvaks. Mul on hea meel, millised inimesed tegelikult selle korvpalliga Eestis tegelevad. Et on väga kirju seltskond ja väga lahe seda tööd teha tegelikult. Ma tahan, et teie kõik väikesed korvpallurid, kes te tegite selle need meistrivõistlused tegelikult värviliseks, lõbusaks ja toredaks. Et jätkaksite kindlasti treeningutega, teeksite seda isu ja hingega, kuulaksite seda, mis teile treener ütleb. Ja me kohtume teiega juba järgmisel aastal meistrivõistlustel.